Mbuya more naende? Inche ase amarieta nkorokwa Charles Chwea Omatoke. Nakwana amambia on behalf of diaspora, inche narenge one of the co-chairs of the organizing committee. But real quick, pole sana to the family once more. Naende nkonya kobasabera tore Nyasaye. I'm a business partner to Vincent, who is a brother to Mweshimiwa, ebiasara togokora nere monto, noo tore ecompany eyemo. Lakini gaki nainche nomorai tiga nkwane ing'ana eyemo yoka. Mweshimiwa aba okondigereirie nankaneti igoro, agantebia ng'a ya matoke, siasa nenkong'u. Nainche mweshimiwa aba ogotiga ngotebi, tata oria oraire igoro, Christopher Matoke the late, okorerete abarimu gusii egasi, nimanyete nao narenge ere ekero ndikobambwa mpaka bono. Igo nigo ere. Abanto baminto tiga mbatebi, amang'ana aya BBI namaya, lakini rende, Onde tabasa gocha ebinyoro kobabetereria gwancherana egento motarasoma. Anga bono iga abanto bagokwana ng'aki, Chikopi ire enga aye obwate, torigererie tosome, gose bono? Omong'ina nare orakwa ng'a Rachel Tunda I've heard a lot about you, good things, not bad. Abang'ina nkoegwa bare ribaga ase econstitution eye egocha, BBI ase goeta. Lakini abang'ina moigorete? Noo toraa. Oroche buna osoro kare kamura iga gakominyokia abagaka, tatakeiri iga abana omomura nere? Ee osoro. Bono nonde iga omopira gotaraserwa omoeshimiwa Onyonka nateba ng'a abanyaribari ntore ebanga. My member of parliament is here. Mweshimiwa, you are friend to my father. And we thank you for everything that you did when my father passed pamoja na omweshimiwa Ongeri. So we thank you. Omweshimiwa Monyenye nere namorora, omweshimiwa Aburi, great friends of my father. Lakini because of time, tiga ntebe iga, omopira gotaraserwa, gaki timosera omopira abaaki bonsi batarasoa getii. Ekiagera omweshimiwa Onyonka nateba ng'a abanyari baria ntore ebanga, mweshimiwa gaki tobe ntoigwana. Goika toigwane. Igo nabakeire mbuya mono, naende gaki tiga tonagosaberana. Mbuya mono. Egento otateba, egento atateba ng'a nere nkorigia are omogabana. Aya, omogaka Francis abwo nintwabe kebabe araya riroba Kisii Central. Bagokoboko iga, gotobwate obotanga. Yoka emesuka chinsase. Ritang'ani ntararwa pole yane, omogabana natomete chibesa chiaye gocha, naende ekero namwakera esimi, ong'a 10,000, Tom echigo omong'ina oyio amomoura. Eh, Nigo ngotebia omosani one Tom pole ase ogosireri gwa tata omino, Pastor mbuya mono ase okorandia, abanto aba mwakwana iga igoro ya BBI. Inche nasoma mpaka nkagenda university. Egetabu eke nakerigereria, egetabu eke nakerigereria naende nkana mpaka Bombasi ekebwate amang'ana amaya. Igo bono baria bogopinga, tiga nche mbarigerie omowakili Ongari obasomere egere obatebie. Enchera mogopinga egento tarasoma kwansa. Ase igo mobasa goaka chinkobi bosa, egento gose mokane karagesoma okerore egento ekio buna omorusia. Ase igo BBI! BBI! Ase igo mosike tori titari gokwana amang'ana amange ase engencho tobwate amatama. Naende ninche mbateebie amang'ana amakong'u, lakini amang'ana y'obogabana nimbae omwerekeo, amang'ana y'obogabana morabe gabana 2022. Asante. Aya, abanto baminto bono ngokora togochia. Na hii ndio tunafanya mpaka familia waseme waheshimiwa walikuja walitupatia pole. From the representative wa governor wa Kisii County. Asante. Ase efamiri kwa niaba ya Kisii County, kwa niaba ya serikali ya kuongozwa na Gavana James Omanyo Ongwae, ose Attorney General ye county, mkuu gocha ase efamiri ya omogaka Tong'i, omogaka motari konyara goika sababu ye commitment yao ao. Igo ngoteba ng'a korwa ase ensemo ya executive nao tore nefamiri eye. Na inche kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba y'enyomba yane, omosike Tong'i twarure are, omosike Tong'i oyo toigwananete ng'a morugi oye iga akomogaka Chieng'ata, naende nainche okomoroka. Omosike Tong'i akaroka omorugi one Chiegunga. Lakini abachumbe mbache baikaranse, batebe ng'a ebirogo ebi ng'aki biabateba nigo biabagwa. Omaene kabisa mbatebi komoranche abanto baminto montegerere buya. BBI yateba ng'a 35 percent ye chibesa korwa 55 percent ngocha chire ward. Ere abachumbe members of parliament gento keria tobwate 2.5 nkerabekwa ase ekatiba. Lakini aba MCA kiabekire. Igo ngocha bira ribaga bire rusa yaye, ekero mokondora omwana ominto nagakatonya nang'ete ribaga, ekero nachire ase omogaka omwana ominto iga aria machoge. Mbuya more? Moroche morigetore obong'aini? Ekero twachire kogechuchu bono buna bono ngare echara ikomi na ine, ninkare kobasitera isimi na nane, abanto baminto banyaribari ntotebe buna ntwechogeti, kiagera ntwechogete na omochungu yere. Mwanchire tosabe ng'a motwebe buya, ng'oroki ngokoboira ng'a motwebe buya, ng'oroki ngokoboka iga abanto baminto bagiche county ng'a motwebe buya. Komoranche naende ase acha konyora namache kweba oyo omonto Fred Matiang'i ekero nare gocha koba arenge igaa, lakini ase engencho y'ogocha kore korwa eserekari tamenyete igaa. Ase abanto bane bare ase echache bonsi. Esinia inchu okwane tomanye gokora omochando. Karibu. At the time. Ninche omonyene enyangi, tintageti gokwana amang'ana aragere enyangi ya tata esareke, nabo nare koria amang'ana